This Musibi you're talking about, that, and you even asked me the question, have you been to the farm? When you've got an answer, Kenny can say whatever nonsense he wants to say. He must repeat that in court. Don't ask me that question as Kenny's question. We'll ventilate his nonsense in court. Because he doesn't have an answer, he says, I'm suing him for calling me a boy. It's not true. I'm suing him for saying I'm at the center of the cartel. But when the brain has moved from the head into a stomach and increased your stomach, then we've got those such problems. You can't think. You can't read. It's not only kids now. It looks like we do politics with adults who can't read for a meaning. He must go and read the papers again. He's being sued for saying, I am at the center of the cartel. Meaning, by implications, he says, that big five drug cartel you are looking for, I am one of them. He says that. Now he realized he has spoken nonsense. He leaves that. He says, no, he's suing me because he says I called him a boy. And because he knows you don't read, you're going to repeat after him. Read. Just read. Read papers. The papers of the court are not difficult. What is difficult is when they start arguing about a case law. But the papers is a storytelling. This one said this one said that was a storytelling. How can storytelling be difficult? You don't get involved. If you are that lazy, don't go to legal arguments, leave them. And just read the storytelling. Or like le pantiti le ba le suela eng. Then you will understand, man, when you are excited like a child in a podcast, and you said Malema was at the center of the cartel. So we want you to tell us how does Malema become part of the drug cartel? In supporting his evidence, he says, I took 80,000 to the farm and then a bottle of whiskey to pay a protection fee to the cartel. How do I pay a protection fee to myself? He said, I'm the cartel. I'm at the center of it. I take money to pay myself and then ask myself that, please protect me. No one must attack me. I seek no protection from anyone. No one. And then I'm suing him again for saying I stayed at Mazoti's back room. I never stayed at Mazoti's back room. Even my wife never stayed at Mazoti's back room. That thing is a, what do you call it? 4-cluster house. My wife's rented house was in front of Mazoti's house. So before you go to Mazoti's house, you pass my wife's house, if that's what he meant. If that's what he meant. So, but he can't see what's happening in that thing. He can't imagine a white man staying behind a back room of a black person. If by Kenny's description, that's a back room, it means it was Mazoti staying at Mantra's back room. Because the house of Mazoti is at the back. Mantra's one is in front. He doesn't bring any evidence. He brings some aerial photograph. He can't tell which one of those houses is Mantra's house. I never stayed in Hyde Park. I stayed in Cape Town. I've got a house in Cape Town. My wife stayed there. I work in Cape Town. I don't work here. I work in Cape Town. I get paid in Cape Town. That's where my job is. But when I'm here, where I sleep is none of your business. The customer chooses about to marobala. Or a robala guy. The utra or a bonoro robeji guy. I could do it Milan. So there are so many issues that I'm dealing with there. But I've been to the farm of Musibi because when General Kele spoke about it in Parliament, he said, even Malema spoke at his funeral. I said yes. In the ad hoc committee, I said yes. His funeral was at his farm. So why should it be a story now
that someone tells you story for the second time that I was at the farm. You was at the farm. Bheki Cele said it in the other committee. I said, yes. 3 of us spoke there. I spoke, Mbalula spoke, Bheki Cele spoke. How did I know the old man? I knew the old man through there when they were engaged in a strike here in Johannesburg. I can't remember if it was which year. At the center of the protest of the taxis at the time was Taxi SA is refusing to give them shareholders, yet they're the biggest customers of Taxi SA. The Taxi SA is nothing without them. And I happened to know Zé, who was involved in those negotiations. And then Zé held a party at his place. I went. I can't remember where I was from. And I didn't know this man, but I was like, there's just something about this guy. They said, no, this is Musibi, the boss of taxis. So it made sense to have taxi people there at Zé's party, because Zé works with the Taxi SA, is the one who do deals for them and all of that. Zé helped only to find that Zé helped them to break a deal. And then they got 25% of the shares in the Taxi SA. So this Musibi we are speaking about is a shareholder of a registered listed company called the Taxi SA. Bafethu ngiyabona xa kule mfazwe kaKenny Kunene noJulius Malema ikhona into ezaphuma noba igcwala ndanixelela. Namhlanje uMalema ubize i-press briefing apho ephendula khona izithole ezithile ezezavela ngoKenny Kunene phansi koba ke igama lakhe lisematheni kuMadlanga Commission as well. Nizaza nazo nje kancinci nje. Siqale ndinibuyisela umva kancinci. Nizakhumbula mos into yoba kwathi xa kuyobanjwa uKatiso Molefe kwavela into yoba uKenny Kunene waye kwaKatiso Molefe. Zange samyeka kuKenny Kunene. Ithe isesenjalo into yakhona noMalema wabe lapha ematheni including iDA, meaning iEFF neDA, waze wanyanzeleke esukile esikhundleni. Hayibo ndizothi nini nje ngoba siyemana libizwa mos igama kaMalema uba associated wazana noZenxumalo noMswazi yonke nimane libizwa nje. Ndizothi gqingaye ukwi-podcast kaMacJim. But bona bangabantu nje every now and then ngathi basolo beba nebeefunyana nje uMalema noKenny Kunene ngoba ndiyakhumbula bana sometime I think it was last year phonda kandeva khona uMalema esithi uKenny Kunene yiboy kwaThintini bekeke wayimaster kaKenny Kunene nje into enjalo. Ndizothi gqinga uKenny Kunene ku-podcast kaMacJim. So uthi ke ngoku kule podcast iyamangaza into yoba uMalema azoba kwicase yakhe kangaka after yena efunyenwe kwaKatiso Molefe ukuthi uMalema ukwi-center yale migulukudu. Hayibo uthetha ukuthini kanjalo? Phofu ke simane siliva musigama lakhe uMalema limane livela. Azathi uMalema wayehlala engathi kwi-backroom kaMazothi, wayethi xa kefonelwa ngumswazi the ruthless taxi boss ongasekhoyo oyegama lakhe naye belisematheni apha kuMadlanga Commission, wayethi xa kefonelwa nguye even in the middle of the night uThoma Malema wayeququtheka abalekele khona. Eplasini lakhe. Nini kwazovela nento abayingathi kukhona umuntu osekethi wayesisebenzisa somgulukudu wona lowo apho ke waye Malema ngathi wafika ne-80,000 if not mistaken imali ngathi including into nebhodlela nje li-expensive nini wayephathela kwayena umswazi amabhodlela ewhisky ibhodlela lewhisky nje li-expensive into nje ngathi njalo imani ithethwa noKenny Kunene manje fakaza apho nalapho. Malema ke ngokuphendula lonto hayi ke into engayigqithisa nje udilile nje ne405 ichannel 0405 wabana amagama athi uyababona ngathi bane agenda ethile okumele into ba nje mayilungiswe ngespeed. Hayi ke uza nezitholo zakhe ke njengoba igama lakhe limane livela uphendula zona ndingazuza ngazo the way eziphendule ngakhona phansi kwamcimbi kaZenxumalo. Usixelele into yoba uyithomi yena noZenxumalo uyazana noZenxumalo eniyamangaza into yoba xa kuthethwa ngoZenxumalo okanye nokwazana kwakhe kube into emangazayo ukuthi uZenxumalo wazala nabanye abantu abakhulu oRupert
intombi kaRupert yayeyi-best friend kaZenqumalo ndingasazi noba ubu-best friend buwaphela okanye ithini into yakhona okanye akasekho apha eSouth Africa intombi yakhona ndiyazi but uthetha ngongathi yi-past tense. Wayeyi-best friend even emtshatweni kaZenqumalo hayi ama-groomsmen abo kuthiwa kwakungabelungu. Kutsho bani? Kutsho yena uMalema. uZenqumalo lowo engunyana kaProfessor Nxumalo. uProfessor Nxumalo owayeyi-founder owafoma i-IFP, Inkatha Freedom Party. Zizinto akazithethile. So wathi nje akaboni nje into ebamele kuba yinto emangazayo leyo. Uyitshomi yena noZenqumalo and baninzi abantu amamaziyo uZenqumalo from the north. Usekule nto kaZenqumalo singene ke ngoku kwicala likaMswazi uba umazi njani uMswazi. Umazi ngathi through a certain celebration yayikhona ingathi kwaZenqumalo then kwegqina uMswazi wayekhona apho ngoba uMswazi engumuntu omkhulu emabhasini naseziteksini nje and yena ke ngoku abantu wamazi njalo uMswazi. Then xa bedibana noMswazi i-relationship yabo is based on indaba yokuthi badiscuss nje into nokwenza namateksi namabhasi. Inoba ke nini kukwethethwe even ngimcimbi wama-price nje yonke lonto leyo. Hayi ke nini khona nalapha ke wathetha khona nangemcimbi onokwenza namapolitiki nje bongathi uMswazi bake bayahabulisana nje kwinto onokwenza namapolitiki. Uthi ke ngokuqala kwakhe ukwazana noMswazi wachazelwa futhi into uMswazi ngathi ngumuntu nje ongafuni into ba uphikisane naye ncane ingathi akayithanda nje into enjalo. Hayi sharp uthi ke nini wathi wayitesta nje amanzi hayibo wabona into banyani inyani lanto la nini for the second time wayiphinda lanto ngibabo athi noMswazi qha ke ngokwakuthi uMswazi wenze imistake bazoba kule meeting lena bezoba nale meeting uye wathatha ibhodlela nyana uMswazi elamanzi ngizayicinga nzayibambe esinqeni nani ke ubuthethe ngani kodwa yena uthe mina ngifuna ukusuwisha uyasuyishana ngiyabona masumalema. Uthena wathatha ibhodlela walibeka ibhodlela elingcolisanayo kanye nerasi into nje ngathi njalo nizayicinga nani baleli phela ibhodlela elithi xa solithenje from livele lenyusa voice nomuntu ongathethi sidibana naye second way bantu ebili. Uthi hayi ke uthi nje wenza nje lo mistake uthi ndathi ndiyamvavanya apha emagameni wathi hayi wandambona into bawuphinda lanto bakuthiwa yena nje akaphendula. Uthi ndathi kanti awuzuyenza lona into obundibizela imeeting apha xa kumele ndiphendule. Uthi hayi wavakala uMswazi esithi hawu kanti lanto engiqela ukuyibona pha eParliament ndiyi-experience ke ngoku in person apha into nje ngathi njalo babe bayazana kanjalo noMswazi bayaqhelana and phofu ke uthi nje xa bebedibana noMswazi badibana ngento efana naleyo. Siphume apha ngenze kanti ngibuye kwinto noMswazi qha nenzela into bani noba ixesha lami liphele ndibathe nje qabaqaba. Sibuye kumcimbi onokwenza noGeneral Shadrack Sibiya. Uyamazi uGeneral Shadrack Sibiya yena and umazi because the time babe kwezinto zabo zepolitiki ke even when xa kuza appointwa uHerman Mashaba as imeya yaseJoburg uGeneral Shadrack Sibiya wayesebenza khona leso akwazi nje ngamazi but akathethanga ubuhlobo ongathi buclose ngaleyo ndlela when it comes to umcimbi onokwenza noGeneral Shadrack Sibiya uyikhe nje phezulu. So I can't really tell into ba i-relationship yabo it goes to kumone to which extent andiyazi ncam as opposed to umzekele kaZezi we can confirm into ba bangabangani utshilo ngomlomo wakhe kaMswazi wayiconfirm kaGeneral Shadrack Sibiya akukho ethetha khona anything outside umsebenzi phofu namagama kawatsho into ba ayikho into emdibanisa nababantu nokwenza nobugebengu except nje into nokwenza nomsebenzi. Phume apho ke singena kwimcimbi onokwenza nalamathenda ke ngoku aseTshwane. Ufuna ukugcinisa kulanto ayithethile malunga nento nokwenza namathenda la into ba mosi kuchiwo kwathwa kwenza WhatsApp chats even sokuvezwa eza companies eziyi7 yaba khona into ethi nanka amagama asuka kwiRed Beret. iRed Beret ke iEFF iRed Beret confirma into ba lo magama lawo inoba aya corresponda namagama inoba ke from ku-CIC since kwavela negama elithi CIC Juju. Hayi ke uthi yena nje kuye akhonto ke yaconfirma akhonto akazana nayo but ke leyo it's nothing for us to worry about because ba busy ne-investigation bazaqhuphurura sizayazi nje inyana nokwenza nezi companies into ba ithini because nangoku uMadlanga Commission isibhizi nje sidila nomcimbi onokwenza ne-TMPD neza companies eziya
zisematheni. So whether kukhona okanye akekho inyani yona into ezawuvela. Phofu ke ndizithandile commissioners zibe nawo amagama athi nje kungenzeka into yoba kugqubhuru kwegqitha and ingasapheleli even pha eTshwane ngenzeka into yoba kungenwe nakwezinye kugqojozwe, and I think into South Africans nje singayivuyela leyo kakhulu. So zizo nje izinto nje akazithethile ke wagcinelisa yena uJulius Malema kumcimbi onokwenza lento yoba lo nguKenny Khunene bazadilishana ecourt because engafuni ukuyiphendula, but nyamaza ndithi into yoba akabhriki ncanxa ke thethe. Uthe xa kebuzwa ngalento enye okwenza nezitholo bezithethwe nguKenny Khunene xa keqala ukuvula umlomo ayithodi akazuziphendula because ube nento ethi into yakhona isekhona akafuni nje kuthetha ngento enokwenza nento enokwenza noKenny Khunene phansi koba ke according to uKenny Khunene in fact besike seve into bengathi usuwishelwa into ba embize uboy ethe boy kuJulius Malema, but yandimangaza because dine video ngeke ndadibana noMalema, I think it was last year if not mistaken, naye apho wayibiza khona uKenny Khunene uboy sitsho sithi wayeyimaster kaKenny Khunene in terms of politically. So nangayibona into ba ingayinto nyani engayenza uba mabasuwishane na, but ke xa usuwisha umuntu xa uthe boy ityala elithini well ke emaXhoseni awutsho endodeni umXhosa into ba yiboy inkwenkwe bafethu umuntu oyindoda uyenza nje mistake efana naleyo. So nje bona but because bayazelana lo msindo abanawo and uyabona abanomsindo basezalwa kuphunyuke kuphume uyalaza ndithi ulwimi liyakushiya basezashiywa lilwimi bathethe because naxa bethetha ureader in between the lines uzaphika into ba in as much as uKenny Khunene ebusy elahlela amagada kwicala likaMalema uyambona into ba uzaba nayo into ezibuzayo nayo into ba okay wena yonke le information Kenny Khunene uyazelaphi uba ngaba nyani njalo masithi since uMalema kuthiwa beke close nabo bebesiyaphi besenzani bethini zonke izinto ezithethekayo wena uzazelaphi. So uyayibona nje kancinci kuzayakhanya yona I don't know bafethu but ndiyayenjoya and ndiyathanda nokubabukela nokumamamela xa bethetha ndigqithi voice into ivideo enoKenny Khunene okanye enoMalema especially xa bebusy bedikishana nalomcimbi because ndina into ethi inoba nizawufumana ilines ezimbini okanye ezintathu kwinto abazabe bathi bayithetha. So nje ayikhona uyitshilo ke uMalema enye iphathi yoba xa ebizwa kuMadlanga Commission uready for ukuappear kuMadlanga Commission akaboni nje into ezamenzela. Guys, Julius Malema ko press briefing na fetola mang o decide lo yo fetola mang Kenny Khunene. Kenny Khunene ke best friend ya Julius ko re ebile se ke bera le ka ebile re mix tse mantšwerna. Julius Malema le Kenny Khunene ke di best friend wa bana ba re di best friend batho ba bedi ba tswa gole bona ke di DJ le ba babedi o bile DJ wa ba DJ para ba thomile party botle, and if you know the history ya ba babedi ba ke di chomi di scheme fere wa bana mo re tseni ka re in the middle of ditaba tša di friendships ba tlo re fetosha di mpiane wa bana ba re batho tlo re fetosha di mpiane bara ba babedi ba re tlo ba bona re tlo ba bona ba shetse ba kitima botle ra re butcher and then skip amba fethu ra butcher ba re there are no permanent enemies in politics ba cha bona re butcher ra man re di chomi ba ke di chomi ba ye re atsaki re tseni ka ga mogozi wa chomi mgo Aker la kwa Kenny Khunene or Julius Malema wa musua o musua 1 million because o mmiditse a boy, and then o boletse ditori tsela tsa Julius Malema ke chomia Mswazi Julius Malema o kitima gara ga boshogo Mswazi re 3 bona ba ru kitimele le lengwe a bolela re Julius Malema o nna ka backyard ya Mazoti a fetša a re bare chef ya Mswazi iri Julius Malema o tlile ko farm ya Mswazi ya tsuri 80,000 a tlo pay respect a tlo patela botse protection fee ke re ke ditaba tše Kenny Khunene. So e bile o bolela ka mogolo re yena Julius Malema mpho a ka se patele 1 million a ka se mo patele wa mtlhanyela. So no ne e kwa Julius Malema wa te phetolela ko kae ko tšhomi ya gae o re tšhomi ya gae ba tlo bonana court ju o re yena aga sueli Kenny Khunene taba tša gore ba re o mmiditše a boy because a ke re le yena ile a bitša Kenny Khunene boy so ba re tša bo boy a ba suelane tšona o mo suela goreng o re yena he is at the center ya di cartels. So or for that
see you in court o tla tla o di tlhalosa court gore ke ba at the center jwang le di-proof a yo di ntšha court kore ba re ba išana court for o ore ba rile o at the center a di-cartel not o mmeditše a boy and court wa moiša o nyaka o bolela nonsense tše tša ge ko court ore ba re ithute go bala Julius Malema gore re ska no tšea ntho tše dingwe tše gore di kwang ba re bale re ko gore ba suelanang yena o mosuela ye nngwe gape Kenny a kere o rile ba re Julius o dula ko backyard ya Mazoti so Julius le yone o e arabile a re Mazoti le madam wa gage Mantwa ke di-back opposite ko Cape Town so o re yena o bereka Cape Town full time so o dula full time ko Cape Town taba tše Kenny a di bolelang tša rena a try o pouliana le ena ba ka skwane ba tla tlhakana court yo di tlhalosa botsukae ba re o swantse o tlhalosa di-nonsense tše a di boletseng ka yena ko court so ye nngwe ke nagana gore again ne ba araba le taba ya Musa Khaula gore ba re Julius Malema le mosadi a ba sa dula plekete so la dikwa ba dula ka o nna ntlong ya mosadi ke ko Kapstad re tla latlha o rata ditaba tša batho ba re arabile so nna ntho nka le botša ntho e nna e South Africans nka no le advisang gore topic tša ba babedi ba re ska di tsena ra di tšea ka dikgaba ra re hey mamang o re hey o wrong o right hey wa bona ditaba tša setšhomi di tlo re šia makeng ba babedi ba ke ditšhomi ba lwelang go tseba bona mare ke a le botša newstru re tlo ba bona ba šašanka botlhe ba šašanka e le maebra go tseba mang ba joinane le ko DJing set ba share set cause ra ba tseba ba tšwa kgole if o e botša gore Floyd Shibang bo tšwa kgole le Julius Malema Kenny Kunene ke same WhatsApp group ke di bieste mat ba tsebelana a no re tla di bona mare le tlo re ke le boditše court yone e ba re claimela a gona court selo batho ke ba kgotsi ba tlalang dipelo because as usual mare ba lwa ga kae mo ngwageng ba lwa ga kae Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. uJulius Malema urevile lapha ku-press conference lebekanayo ukuthi he's suing lo bekamngani wakhe uKenny Kunene 1 meter for kukhuluma ngaye lapha ku-podcast. Lately ke uKenny Kunene ukhipha ama-files ke sana uspela amabheni uchitha amabhontshisi njengoba kalapha ku-podcast and chill exposing ama-dirty laundry akhe uMalema and people were left shocked ke sana siyakuthi uKenny Kunene and Julius they were very close friends beba close ngendlela lesimanga bese sibona abaqhubela impahla letifanako and these days uKenny obusy ngaMalema uyam-expose real hard and uMalema is suing him 1 meter kesana for kudigxilela sithunde sakhe phansi ngento lekathi yena ayisilo neliqiniso because uthi kahle kuMalema umgulukudu. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.